Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, ganakan taya pu ing mumunang anibersaryu ning kamatayan nang Monsignor Francisco R. Lansang. Talakad tamu pu. Aku ing sinubling mebie at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, mie yang miuman, mie yang miuman. At ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. Kamatayan, nukarin tagumpe mu? Kamatayan, nukarin ing asiat mu? Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, ganap a bie ya ngening kimtan tamu. Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, ganap a bie ya ngening kimtan tamu. Aku ing sinubling mebie at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, mie yang miuman, mie yang miuman. At ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, pitipun na katamu ning lugud na ning Dios. At ing lugud a ini yang manatili king relasyun tamu at pamikugnayan king balang metung. At ing lugud a ini, e ne malyaring pututan o paten ning kamatayan. O ini sangkan, nung bakit king diwa ning lugud na ning Apung Ginu, mitipun tamu, ba tayang ganakan ing kekatamung kaluguran mengubie, i Among Pax. Aduan tamu na sana, kapamilatan na niting kekatang daraun a Eukaristia, saupan na i Among Pax, ban talubusan neng ibuklat ing sarili na, ban tanggapan ing pengaku ning Dios a bie alang angga keya. Agkatan da kayu pu ngeni ing tahimik saglit, at kabang kikilalanan tamu nung makananu karagul ing lugud ning Dios king balang metung kekatamu, kekatamu naman aminan at sisian detang kekatamung pamikasala, na mekisumbagal king pamipakit king lugud a iti king kekatamung pamibie-bie. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli na nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ginu, panigapu mi keka king ing talasuyu mung pari, i Francisco, a pinagaulan mu king banal a kasuyuan ning pangapari, kaniting mabie ya, anyang mabie ya pa keti king yatu, ing mitutula yang mitmung kaligayan kapilan man king siping ning trono mu, a nung nukaman mabibie ampong magari, kambe na ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. I Job tinamban ya kanita at nganang sinabi, O nung makasulat la sana reting amanu ku, o midukit la king metung a monumentu. Dinukit king sinsil a bakal at tiktugan nang tingga, bang manatili lang makadukit king batu kabang-kaba. Dapot balu kung mausta king ing talapamali ku mabie ya, at ya tauling dili talakad ya keti king labuad. King pangagising ku, atyu king siping ku, king katawan kung ini, tangalan ke ing Dios. Ing tangalan ku, manalakaran ya para kanaku. Aku mismu ing tangal kaya, at e ing aliwang tau. Iti kasasabi kang nang tutu ning pusu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Kareng pastulan a malabung, karin aku bibili. King lele ning danum a makasno, karin na ku tatarian. King kaladua ku, karin ne pangasnawan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man kareng libis a mapanganib, ala kung pikarugan a sagkul, uling atin ku, atyu ka king siping ku. Ing pamarugmu't tungkud, ila ring bibie sikanan lub kanaku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalan ku. Ing buntuk ku, linyan me king laru, at maglapo ya ining saru ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Wa, ing kayapan ampong ganaka mu ing tataluki kanaku karing sablang aldo ning bie ku. Manuknakan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun angga king alang kapupusan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Talakad tamu pu. Alleluia, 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 alleluia. Katutuan ing sasabian ku kekayu, ing kabinutil a trigu manatili yang metung mu, subali mu nung iti mabaldug ya king gabun at mate. Dapot nung mate ya, mikabunga yang dakal. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing disipulu na, ngeni miras na ing oras para ing Anak ning Tau mipaligayan ya. Katutuan ing sasabian ku kekayu, ing kabinutil a trigu manatili yang metung mu, subali mu nung iti mabaldug ya king gabun at mate. Dapot nung mate ya, mikabunga yang dakal. Ninuman ing malugud king sariling bie na, mabating ya kaya. Ninuman ing e pasayang king sariling bie na keti king yatu, manatili kaya para king bie alang angga. Ninuman ing bisang sumuyu kanaku, kailangan tuki ya kanaku, at ing talasuyu ku, akayabe ke nukarin ku man miras. Ninuman ing susuyu kanaku, tanggap yang parangal kang Ibpa ku. Ngeni, mababalisa ya ing kaladua ku. Nanu, sabian ku, Ibpa, ilisya mu ku king oras a iti? Dapot para kaniti mismu inya dinatang ku, para dumalan ku kaniting oras ning kasakitan. Ibpa, paligayan me ngeni ing lagyu mu. Ing metung a siwala meramdam ya ibat banua, pepaligayan ku ne, at paligayan ke pang miyuman. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Alleluia, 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 alleluia. Patse pagmasusian taya ing misa, metung a malalam a paganaka na kekatamu a tuturu ning Apung Ginu, yapin iti. Nu ing lugud na at pakalulu ning Dios e meputut, e tinuknang king pangamate nang Kristo, ing buri nang sabian, ing lugud at pakalulu ning Dios alang kayangganan. So nung e tinuknang lulugud ing Apung Ginu king pangamate nang Kristo, buri nang sabian, ing lugud na eternal, alang angga. At palage ku ini mu naman ing malalam a buri nang ipasyag kekatamu ning Ginu tang Jesucristo king ebanghelyo kekatamung dimdam. Ginamit ne ing metung a pamilarawan, ordinaryu a akakit tamu. Patse tenam me ing metung a bini, ining bini ngeni butul, kailangan mate ya pa. Kaybat nang mete, subli yang mie. Mamunga ya. Atatandanan ku pu, anyang atyu ku pa Lourdes Heights, parish priest ku karin, meging inspirasyun yu kaku ini para bang kanita atin kung gawan activities karing anak mangalati pu kanita. Ginawa kung Stations of the Cross, pamigunam, at itang tauling dili, anyang mag-Stations of the Cross kami, nyang datang la, sabi ku magdala lang butul. Abukadu, mangga, nung nanu-nanu ing dela ra. Kaybat, anyang mayari kami ketang keng istasyun, ing ginamit ku, mayari kami ketang mikutkut ya Jesus. Sabi ku, e balang mikukutkut, manatiling makakutkut. At kambe na nita, netang butul a dara la, ampo retang pitamnanan, tenam da la pu. After 3 weeks, Easter time, pepadala ku lang pasibayu. At binless ku la. Ban paganaka karela ing pamanyubling mebie. Na ing bie na ning Apung Ginu, ing lugud na ning Apung Ginu, e mu aputut, e mu atuknangan. O ining konteksto ning kekatang gagawan ngeni, we have come together in order to remember Among Pax. And our remembering him is done in context, in the context of God's eternal love. Busan yu pu na idake ke kekayu ining pamigunam tamu kaniting kekatang gagawan. So we have come together to remember Among Pax in the love of God, with the love of God, and for the love of God and Among Pax. So, first, in the love of God. O ining konteksto. Ing metung a tau, malyari yang ganakan mitmung bitterness. E pu makanyan e. Potang ganakan ming kekang kalaban, full of bitterness. O iting konteksto mu. Okay? O kaya, ganakan meng metung a tau uling kapamilatan na mibuaya ing bie mu. Migkai, alimbawa mu, migpandemya, At ining kekang asawa, ne, minuli ya from abroad, ala kayung pamayad, ing anak mu graduating ya, kaybat ining tau ngeni, e na ka pe para man binye na la ding kailangan a pera, ban ing anak mayari ya at makapag-board ya. At anyang mig-board exam ya, mig-top ya pa. At mibagwa ing bie ya. Nya nung mawala ya bie itang tau a ita, ganakan meng miplung kapasalamatan uli na ning gewa na keka. That's good. Pero, ing mas malalam ya pin itang potang gaganakan me king kontekstu na ning lugud na ning Dios. The unending love, the eternal mercy of the Father. Nya gaganakan taya ngeni ining mangubie ketang kontekstu a ita. Atin tamung Dios, ning kayang lugud, e na pinutut ning kamatayan. At itamu kapamilatan ning binyag, miyagum tamu kang Kristong mete at sinubling mebie. Bibitasan na ning kekatang kasalpantayanan king diwa na ning lugud a iti, na ining kapatad tamu. Death did not become the tuldok, the period, king kayang bie. Nune, atyu king gamat na ning malugud a Dios. So we remember Among Pax in the love of God. Next, we remember Apung Pax with the love of God. Mititipun tamu ngeni keni, e tamu man siguru apapansinan na atyu ta keni, uling pisan metung na katamu ning lugud na ning Dios. Anti pu magumpisa yan ing sinabi ku. Pisan metung na katamu ning lugud na ning Dios, ing lugud na niyang atyu kekatamu. Inya sa gaganakan taya ngeni, Apung Pax, ketang lugud a ita na tenam na ning Dios kekatamu. Ing lugud a yan na mibigkis kekatamu, e na pinutut ning kamatayan. Nya pin pu, atin tamung kapaniwalan, ing kekatamung papasyag, potang poprofess taya ing creed, pamisamak ding santo, pamisamak da ring banal. Abe-abe ding santo, retang manenaya pa king karelang kaligtasan, at itamung mabie pa keti, mibigkis tamu king lugud na ning Dios. Inya sa, kaniting kaurasan mitipun tamu, bang kanita ipasyag taya itang lugud a ita, na yang mibibigkis kekatamu, king kekatang kapatad a mengubie, i Among Pax. Sasabian tamu kaya, kayabe ra ka pa, kayabe mu kami. Pangadi ra ka, pangadi mu kami mu naman. At maralas pu, sasabian ku potang gaganakan tala reng mete, paniwalan tamu, miras la keng Apung Ginu, siguru ing sasabian da mu naman kekatamu, sana miras na kayu naman keni, ngana. Yan mu naman ing karelang pagnasan. Na misan a aldo, akayabe da katamu, ban tamasan itang lugud na nga ita ning Dios. So, ining kekatang pamitipun, pamipasyag ne ning lugud na ning Dios king kekatamung kapatad. So, we remember Apung Pax in love. We remember Among Pax with the love of God. At ngeni, katlung punto, we remember Among Pax for the love of Him. Kaluguran taya. Ne pu, kaluguran taya. King bie, o da pung when nobody cares keka, balamu you feel ala kang ulaga. That's how we feel. Kaniting kaurasan, sabian tamu kang Apung Pax, ne? We care for you. We are here for the love of you. Kaluguran na ka. At makananu tang apakit kaya ing lugud ta kang Apung Pax? Siyempre, e ta ne apandalang Tatso ni Apung Pia, Sister Pia. Tane magsaka bawal na ngeni ita, ne? Bawal na ing express-express. Nanu kaya ing agawa tamu? Palage ku, ing agawa tamu ya pin itang e tamu sisiran itang kayang gewa. Misan pu ating mengutang kanaku, ngarang makanyan, "O Among," ngana, "potang atin kang gewa, kaybat siran da, masaya ka?" ngana. E, siyempre, mua ka, e pu makanyan, e. "Ay, Among," ngana, "pero atin kung kakilala," ngana, "asne kasaya, potang itang gagawa na, sisiran da," ngana, "meging milyonaryu ya pa," ngana. Balu yu pu nung ninu ita? Ninu? Ita pung mekadiskubri keng gift wrappers. Gift wrappers. Ne? Itang pamalut. Palage ku ya mung paks, e ya mimua, nung deta mung pamalut, detang non-essentials, kalingwan ta la. But what is essential, itang babalut, itang pinalut na kapamilatan ning kayang bie a maulaga, nung isundu tamu ita, tune, apakit tamu ing lugud kaya. Nanu kaya ing binalut na Apung Pax keng bie na? Na oyta talaga ing gift, oyta talaga ing maulaga. The values that he had shown to us. Bisa ku pung manggit adwa, lalung-lalu na kaya bilang pari. One is love for priestly vocations. Anyang atsu ku pu seminaryo, i Among Pax, kaistorya keti inyang pepalub karin seminaryo, atin istorya na makanyan linuk. Ikit ne ning anak, bubugnus ya, pesabung. Lalaki anak, grade 6. Bubugnus ya pung manuk, grade 6. Balu ing gewa na, inaus ne ing anak, in-encourage ne, pekisabian no ring kayang pamilya, pepalub ne pu seminaryo. Pepalub ne seminaryo. O pin, of course, anyang e meyari, at least dinalan ya king seminaryo. Makanyan ya pu katindi i Ampong Pax, ne? Miru-miru bubugnus yang manuk. Kaybat paluban me seminaryo. Uli na nitang diwa ning lugud nang mismu king kayang bokasyun. Ini pu metung yang paganaka, lalung-lalu na kekaming pari, siguru, ngening gaganakan taya. Nung kaluguran mi ing bokasyun mi, luguran mi mu naman ing panyatang da reng successors. Uling e na ke man politiku. Deng politiku, e de pu buri successor. Pera na mu siguru nung kayabe ya ke lahi. But for us, ing kakatula ya pin itang atin kang successors. Palage ku pu, o yan yang metung a maulagang regalu na binalut nang Apung Pax keng bie na. Na ngening mesira ne ing pamalut, e pu, mete ya, linto ya ita na paganaka kekatamu. And I think, e mu kekaming pari, andiyan kareng madre, kareng religious, nung kaluguran yu ing bokasyun yu pu, you have to love those who are aspiring to respond to God's vocation mu rin. At aliwa mu kekatang pari ampong madre, palage ku andiyan kareng talasawa. Nung pakamalan yu ing bokasyun na ning talasawa, then you have to help the young, beginning with your children, nung makiasawa la. Para bang kanita, they become our successors in promoting and furthering the eternal love of God in our midst. So yan, love for vocations. Kadwa na maulaga kang Apung Pax, na me-inspire kami naman pari, lalung-lalu na i Apung Pax, ay Apung Manny, ya pin ing kayang kasuyuan, kaya lang panenayan. I can call it disinterested service, or we can call it unselfish service. O asabi tamung serbisyung makamate, papaten ne ing sarili nang kaburian, ne? Na manintun kalibe keng kayang serbisyu, mamamate karin, banta ing mayakit, ya pin ing unconditional and unselfish service of Christ. Aku pu, me-inspire ku naman kanita, kang Apung Pax, anyang akit ku ita. Ya pung money, me-inspire ya mu naman kanita bilang anak a pari, anggang ngeni, yang dadala na ita. So, we gather to remember Among Pax in the love of God, with the love of God, and for the love of God and Apung Pax. So, kaniting kaurasan, ini palang kekatamung pamigaganaka kang Apung Pax, metung ya naman pamipasyag ning kekatamung responsibilidad. Nanu ing responsibilidad tamu? Isundu itang ikit tamung kayapan a biklat na kekatamu. Isundu tamu ita. At ining diwa namu naman ning kekatang gagawan king Eukaristia. At nung nukarin ing Apung Ginu agkatan na katamu, "Do this in remembrance of me. Do this and remember me." But remembering the Lord also calls our attention to our responsibility. Ban talakaran mu naman ing talakaran na ning Apung Ginu. Ing pamipaulaga king parang tau, pamipaulaga king Dios. Pagkaluban na katamu sanang sikanan mu naman ning Apung Ginu, para bang kanita, itang dininan nang ulagang Among Pax, ya mu naman ing dinan tang ulaga. At aduan tamu, kapamilatan ning kayang pamanalangin, saupan na katamu sana ning Banal a Espiritu, so that we can distinguish the wrapper from the gift. We can distinguish what is passing away and that which remains forever. And what is it that remains forever? Only the love of God. At oyan, ya ing kekatamung paniwalan at misan aldo, ini sanang alang anggang lugud a ini, ya ing lubusan nang pagkalub kekatamu ning Apung Ginu. Amen. Panalangin ning balen. Panalangin ding malda. O Dios, Ibpang lubus maganaka, pepasublian meng mebie i Jesus a Anak mung kalupa mung maganaka. Manalangin kaming mitmung katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mabie ampong mengamate. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kaniting meyangu bie a kapatad tamu, i Monsignor Francisco, a tinanggap king bini ning bie alang angga, kanitang mebinyag ya. Ban ing Ginu, papaintuliran nang miyagum alang kapupusan kareng pinili na. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng kaladua ring meyangu bie a kamag-anak ampong kakaluguran. Ban ing Ginu, pagkaluban na lang ablas king sablang mayap a depat da. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng sablang matudtud na king kamatayan at paninaya king pangasubling mie. Ban ing Ginu, malugud na lang aslagan king sala nang lupa na. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamilya ampong kakaluguran ning meyangu bie, panandaman na sana ing lugud ampong lingap kaniting panaun ning lumbe ra. Uluan mu ing sakit a panandaman da, at ipawi ing dalumdum ampong pamikakunwan a daralan ning pamangulira ra. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung sablang makatipun keti, kambe ning kasalpantayanan ampong debosyun. Ban ing Ginu, misan a aldo, tipunan na katamu naman king maligayang kayarian na. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pakinabangnan na sana ning kaladua ning anak mung i Monsignor Francisco, ing pangadi ding talasuyu mung manigapu keka. Patawaran me sa king sablang pamikasalang arapat na, at pamatampan ming numabang king grasya ning kaligtasan mu. Iti pu yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Misan ku mu dumalan at king yatu manuknangan, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban. Bie ning tau dikut ya wari king parang asidsad pali, ngeni atyu, bukas alayu, bakas naman alayu. Misan ku mu dumalan at king yatu manuknangan, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban. Kaluguran kung kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu kakandaun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, pagkalub mu sana king ing talasuyu ampong pari mu i Francisco, king kapamilatan dereting banal a misteryo, tangalan nang matula kapilan man king kaligayan mu, ing sablang gimpanan na antimong pari keti king yatu. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya a mibangun king kamatayan, miyani na king kapanayan mi king pamanyubling mie. Ing kalungkutan na ning kamatayan, babie dalan king maslag nang pangaku ning bie alang kapupusan. O Ginu, para king tapat mung balayan, ing bie mibayu ya, e ya mepupus. Potang ing katawan, ing kekaming karinan keti sulip, makakera ne king kamatayan, akamtan mi ne man sana ing alang anggang karinan king ligaya karin banua. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ning anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, dahil makiabe kaming alang tuknang mabie kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reteng ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngan ing misteryu ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino, ing obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Among Pax a inaus mung meko ngeni keti king yatu anting king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang miangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panahun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anto ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kalikalikan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mu mibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni na mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Bie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Bie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng puestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Kalingwan kakung pakamalan, ngeni o kapilan man, kamatayan man, e na agyung patdan ing lugud at pakamal. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra ka kalingwan angga king kamatayan. Bie tamung milabas, ala yang kayabas, ing sinting a nawagas. Bie tamung milabas, tula ampong kaplas, iti ala nang bakas. Pakakuyad ning bie, o kasagli ning bie, e ra ka kalingwan king Dios mikit tamung miuman. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra ka kalingwan king Dios mikit tamung miuman. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka ngeni nanu kaniting sakramentong makakabus a kaybat mi pamung tinggap. Pauli ning lugud at pakalulu mu, ing talasuyu ampong pari mu i Francisco, a gewa mung katiwala da ring banal a misteryu mu keti king yatu, kapaliran me sanang numabang karin banua king grasyang pawagara. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadian taya pu ining panalangin laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 ampo ring miyaliwang variants na, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing dakut mi king sakit at kamatayan, alinan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Panalangin mi la ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da sana iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi at king mabilug a yatu. Panalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkaluan mu la sanang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Panalangin mi la retang miyawa na. Pumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyawa na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu na ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ume tana ngeni king kapayapan. Salamat king Dios. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angheles, nuan la sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at ala nang kang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angheles, nuan la sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at ala nang kang I can see it in your eyes that you are restless. The time has come for you to leave. It's so hard to let you go, but in this life I know you have to be who you were made to be. As you step out on the road, I'll say a prayer, so that in my heart you always will be there. This is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again. The stirring in your soul has left you wondering, should you stay or turn around? Well, just remember that your dreams, they are a promise, that you were made to change the world. So don't let fear stop you now, 'cause this is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again. Oh, I know the brightest star above was created by the one who loved more than we'll ever know, to guide you when you're lost. What started as a still small voice is raging now, and your only choice is to follow who you are. So follow who you are, 'cause this is not goodbye. I know we'll meet again. Oh, this is not goodbye. I know we'll meet again. So let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home. It is I love you to take with you until you're home. It is I love you to take with you until you're home again.